Эки бо каш хонуктар иштинде дыка коргунчуг берге болду ийин, мээң ол хамык херектерим-даа дуглап оттуп берген. А мындыг бодалым болза мындыг. Меңээ чакпас салып турар улустар бар-дыр. Чакпас салып турар улустар. Мен дүүн ол майданып-шортанып, бодумдан үндүрүп кээн мен ол чүвени. Ынчангаштың чүгээртей бергештиң, дашка безин кылаштаарымга, улустар безин кайы ырактан кылаштаарымны көрүп кааптар болушту. Көрүп каапкаштың, ам мээң ол ындыг энергиям хевирлиг, ынчалдыр ол бодумнуң кылаштап органым, оон канчап чоруп органым ындыг болган хевирлиг. Ам долаарага чоруур улустар бар боор чорду-даа. Ол улустар безин тура халчып келгештиң көрүп турар, ам мен кайгап турган мен. Ам кайгаар-кайгаар-даа, бистиң тыва чон черле күжү улуг, күжү бедик болгай бис але, ынчангаштың ам чүгле орта эвес улустар соондан чүве дыңнап, улустар дыңнап, шын эвес улустар соондан дыңнап, ындыг болгай бис але. Ам чүге дизе, ана билдингир чүве-дир мен, чүге дизе ындыг чурттап турар черивис кызаа, угаан-медерел мынчалдыр көрүптер дээрге көзүлбес даглар бар. Ынчангаштың ам кижи бүрүзү боду, ада-иелер ажы-төлүн, улуг улустар бичии улусту ол даглар ажыр боданып турар кылдыр өөредип каар болза эки. Мен черле бичии тургаштың ындыг турган мен, бо ындыг бистиң ол дем ол Ишкер-Аалдан ол Саяның талазынче көөрге, даглар чоган дем ол аал, бо солагай талазында албес-ле тып турар болза, бо мынчалдыр Кара-Даш дээр ол дагны. Ол дагны ажыр чүү барыл черле дээштиң көөр турган-дыр мен. Оон ам ол самолёттар ужуп бээр, Шекпээр талазынче көрүптер, ол даг бар чоп. Ол дагның ынчалдыр самолёттар ужуп кээр турган, Кызылдан үш-дөрт рейс бир хүнде-ле. Ону дыка көөр турган мен. Оон ынчалдыр санаар шак-шук безин, оон бистиң билип ап турган бис. Ынчаар ужуп турган мен. Ол дагларда ындыг ак чүвелер бар, ол солун, ол чүү дээр сен, бо даг чоп кара чүве, ам ол даглар чоп ындыг көксүмээр болгаштың ындыг чүве дижик. Соон өөрүп, оон ам бо ол дагларның артында чүү бар чүвел, черле чуртталгада бар чүве бе деп айтыртынып, бодум ынчалдыр билип турган мен, анан оон ам черле боданып турарымга, ам бо черле боданып турарымга, черле ынчалдыр сонуургап чурттаар, сонуургап чурттаар болуп турган мен. Ынчангаштың ол сонуургал мени ынчалдыр өрү куду тыртып турган. Ам бир талазындан чугаалап бээр деп турар чүвем болза, ол чүге сонуургап турган дээр болза, ам сонуургал дээрге ам ындыг өске улуска дөмей эвес болганындан сонуургап турганым ол ийин але, ам чааскаан олуруп алгаштың, кресло кырынга олуруп алгаштың, ындыг кыйын олуруп алгаштың, ынчалдыр көрүп орар, боданып, чогум ындыг өске улустар-биле дөмей эвес кижи боор мен. Чогум-на бо эр овур хевирлиг-даа болзумза, чоп кыс кижи ышкаш боданып турар чоор мен дээштиң, дыка өөр боданып, дыка өөр ынчалдыр чыдып чарааштың шуут, оон иштен ойнап халыыр дээштиң, уттуптар сен. Ам ойнап халып турда, кыс кижи кылдыр хуула берген ойнап халып турар сен. Оон бистиң ол бо ынаар ол эзир садыынче кылаштап бар турда, ындыг бир кара бараак турган чүве, ийи талазында. Ам адакы талазынга ындыг инвалид акый чурттап турган чүве, ол инвалид акыйның ындыг ногаан ындыг бичии машиналыг турган, ам оон база катап сонуургаар турган мен. Оо, бо чүү машина дээр силер, кандыг ындыг дээштиң, ам бистерге машина-мушна-даа халып турган эвес. Ол эзир садыынче кылаштаарда безин ол ындыг терезиннер аразы-биле орук чок, ындыг довурактар машиналар халып каан черден кылаштаар турган. Ам ол терезин бүрүзүн безин сактып алган билир боор сен, ам ол мында кандыг терезиннер, мында кандыг терезиннер дээштиң. Оон ол акыйның ындыг внучказы турган чүве. Внучказы ындыг шүлүгедир. Эң блатной ындыг шуут класстар-класстар эвес мындыг. Мен шуут кывырда турган мен, ол кижиден алгырткышкыра бээн. Оон кезек болгаштың найыралдажып-даа албаан бис, анаа ынчалдыр чугаалажы берген бис, анаа ынчалдыр ол чугаалажып турарынга дыка эки, дыка эки кижи, анаа ындыг эштир тыскаар, ындыг ам чааскаан ол оолдар-биле ойнап халыыр, чөөн кедип алгаштың ындыг хөөкүй база мен бодап турарымга, кыс овур-хевирлиг төрүттүнген эр кижи дийин аларыңыза. Мен ынчан ону көрген мен. Ам ол кижини көрүп турарым дээрге мен олар бистиң чуртталганы көрүп эгелээрлеринде-ле дораан ындыг чуртталганы херээжен кижи карактары-биле көөр-дүр мен. Улустар билбес боорга, ол ындыг кыс кижи кылдыр көөр мен. Оон ам ол ам бо чогум шуут ол биология талазындан, физиология талазындан кыс кижи эвес-тир мен але, чүге дизе мага-бодум эр кылдыр төрүттүнген, эр органныг мен, ол ындыг ол чүве, оон өске ындыг кылдынган чүве-даа чок, ону кылып аар деп, ону эдип аар дээштиң кызып чоруур-дур мен-ле. Ам улустар мени ынчалдыр чакпас салыптар, сөс-биле, домак-биле. Багай сөс, багай СМС бижипкеш, багай сообщение бижипкештиң. Ол дүүн ол Майдаан шортанып баар деп, шортанып үнген деп турар чүвем. Сактыр болза, мени ол көрген, ол мында көрген улустар, ол черле бир дугаар эвес, ол ийи, үш дугаар ынчалдыр Майдаан үнүп кээр турган бе? Чаза шуут ол таарны кандыг ажылчылар ол чаза майданып кааш, ол хамык чүвени адырлып аар-дыр мен. Чүге дизе, ол чыдыкка көрнүп чүшүнэ берген мен, шупту чадап, ынчап туруп берген мен. Оон ам ол ында улуг Буддага чорааштың, оон ам ол Чайнатаундан баргаштың, чем садып алгаш, авам-биле ачамга тейлеп, Тываның ээлеринге тейлеп, ыглап-аглап тургаштың, шуут-ла алажып көрүңер, шуут шуптузу караңгылап туруп берди, меңээ канчап барган ол, авай-ачай, шуут алажып көрүңер, Тываның ээлери шуут чүү болуп туруп берди дээштиң. Тейлеп кээштиң, удуп калган мен. Эртенинде мен ооң мурнунда-ла 4 шак, 5 шак үезинде удуп кээр. Ам шуут 6 шак ажып турда удуп кээр апарган-дыр мен. Ол тейлеп каапкан соонда эртенинде 11 шак үезинде удуп келген. Оон ам эртенинде ол угбамга чугаалаан мен, ынчалдым, угбай, ынчалдым, ам дыка удуп калган-дыр мен, эки шуут тур мен дээштиң, орнумга чыдып алгаштың, шуут удуп-ла турган мен. Оон ам ол угбам мени, мен база шай-шүвден чажайн, сен база сүттен чаш дээн. Оон мында ол халас чем ап турган чүве, сүдүн алгаштың чашкан мен. Дүүн даң бажында авам-даа, адам ачам, Рая угбам база чашкан чорду, чашкан, оон соонда ол ындыг, ол менде үне берген хевирлиг ынчалдыр. Найт шорт-биле үнген. Ам билип каапкан мен, улустарга дузалажып-даа чораан мен, акша-көпеек төлеп турда мен ол хамык ол караволга удур хамык чүвелерни бижип турган мен. Ам ол ооң соонда мени анаа-ла ындыг ашка-ушка дамчыдып, ол ам шуут ол кижи хорадап турар, ам чүү дээштиң, ам мээң буруум эвес, ам хорадаар, хорадавас. Ынчангаш улустар-биле чугаалашпайн барган мен, ам ол эжим турган-даа, мен эжим-даа дээр харык чок, ол кижини Мээң чаным бар чүгле көрүп турар сен Инстаграмдан мени, меңээ чүү-даа херек чок, оон өске дээштиң. Шоңгу дашкам-чак диин амдыызында мен ашкетлейн мен, маңаа-даа тур, меңээ-даа чиик боор дээш чугаалаар. Ол кандыг-дыр сен дээрге, шын чугаалаптарың ол диин. Че, шуут анаа надоел болуп калды, хамык чүве шуут анаа ынчап турар сен, ындыг-ындыг. Бо чуртталганы көрбейн турар сен деп бодаар диин-не. Оон чуртталгага эмин эртир, чуртталганың бергелеринден дезип чоруптар улустар, ол мен ышкаш өске чуртчу эвес аан. Бодунуң чуртталгазында бергелерден дезип турар улустар бар-ла болгай аан. Берге кээрге-ле чашна бээр, берге кээрге-ле чашна бээр. Хамык чүвеге ол харыылаар ындыг хөңнү чок, харыылаксавас, бодунче харыысалга алыскавас ындыг улустар көвей боор-ла болгай. Хөй кезиинде ындыг улустар майыттанып, шорттанып турар. Ам ол тайылбырлап бээн бо чүвелерни. Мен ам болза Даңгы-Хая Ховалыгның подкастыларын дыңнаарын силерни шуптуңарны шуут дилээр кижи-дир мен. Ол чүү адам ындыг угаанныг, ол ындыг шуут канчалдыр чуртталганың бир талазындан көрүп көрген угаанныг, өзүп орар Тываның келир үезиниң бир угаанныг төлү деп билир мен. Ол кижи болза чугааланып турары, ол Даңгы-Хаяның чугааланып турары болза, ол хамык чүвелерни «Говорит Республика» деп турар подкастызын кылып турары дээр болза, бистиң тыва чонга чижек ышкаш көргүзүп турары ол-дур ийин але. Бир талазындан. Ынчаалыңар, кылыылыңар дээштиң. Мен бодаарымга, Бижиктей-Хая улустар олуруп алгаштың, Бижиктей-Хаяның подкастызы дээштиң, оон ол солун чугааларын-даа чугаалаар-ла болгай аан. Кежээ олуруп алгаш, кандыг бис? Кежээ олуруп алгаш, солун чугаалар чугаалажыр бис аан. Өглерге, бажыңнарга ынчалдыр. Ынчан свет-сават чок турда, ам кандыг ирги, харын ам база аалдарлыг улустар ындыг-ындыг бойнуман кежээ када дем ол дең-даң кысып алгаштың аан. Ол солун чугаалажыр. Ол чугааларны бижиткештиң, бот-боттарывыс-биле үжүлежип, дыңнажыр болзувусса, дылывыс база сайзыраар, оон дылывыс база читпес, оон өске өзүп орар аныяктарга база ол артып каар, ол улустуң уран чүүлү диин-не аан. Ол чаазын ынчалдыр артып каар. Ындыг-ындыг болчук ындыг. Че, мен силерге мындыг солун чугаа чугаалап берейн дээштиң. Дыка солун чугаа чугаалаар улустар бар болчук, ол улустарны бижип алгаштың, ынчалдыр кылып, Даңгы-Хаяны өттүнүп база бижипкештиң-даа айтырып каайлар силер аан, канчаптар бис, Даңгы-Хая, айтып бээр силер бе, угбай кандыг дээштиң. Айтып бээр-ле, тывалап чугаалап, тывалап айтып бээр ажырбас. Мен бодаарымга ындыг. А мен Даңгы-Хаяда өөренип тур мен, канчаар подкаст кылырын, ам ол монтаж кылып өөренип тур мен ийин. Бо видеону бижиткештиң ам улаштыр монтаж кылып өөрендим мен улаштыр. Оон мында телевидениеге ажылдап тургаштың, мында специально монтажер оолдар бар, ол радиога сөөгезин специально монтажерларлыг журналист кижи сөс-састы чугаалап кааштың, интервьюну алгаштың берип каарга, ол монтажер кижи олуруп алгаш, музыказын салгаш, үннерин деңнээштиң, өөрүп тырткаштың, шагын деңнээштиң, ынчалдыр журналист кижиге дедир берип каар, журналист кижи дыңнааштың, шупту частырыглар бар-дыр бе, чок-тур бе дээш дыңнааштың, чүге дизе научный харыысалгазы болгай-ла, дыңнааштың, оон ийе дээш билдир. Оон мен бодап турарымга, болгады берген бистиң хоочун журналистеривис база тыва журналистеривис ону база кылган болзуңарза деп бодап тур мен ийин. Телефонга ынчаар тудуп алгаштың, телефонга бир ындыг ол бо телефон турган база-ла микрофон адаанда-ла, мээң микрофонумда, ам ол микрофонга ынчалдыр бичии укту-даа кедиргештиң-даа болза, ынчалдыр ону диктофонну баскаш, ынчалдыр чугаалап, үнү арыг боор кылдыр ынчаар чугаалааштың, ынчалдыр чүлээштиң үндүрүп болур аа. Менче-даа чоргузуп болур силер, ынчалдыр бижиткештиң, мен ону кылгаштың-даа салгай берейн, чок болбас-тыр. Көрүп көөр-дүр, чүге дизе мен бодаарымга, бистиң тыва чоннуң ол уран чүүл, ол аас-дыл, чүү дээр ийик, аны ол харын мергежили, ындыг, орустаар болза, устное народное творчество дээр-ле. Ол ындыг интернет-тереңге дейн анаа улгады берген искусствону бижидип аар дыка солун боор, анаа улгады берген улустар дыка солун кылдыр чугаалаар болчу. Ол бо мен бо видео адаанда комментарийлерни ажыптарыңарга, ында бижип каан. А комментарийлерни ында Танхаянның «Говорит Республика» деп подкасттарын ссылка салып каар мен, ону базыпкаштың подпискалап аар силер, чүге дизе саны хөй боор болза база эки, чонну база деткип турар ындыг дээштиң билгештиң база чаза эки кыла бээр. Мен эртир угаанныг, мен эртир эки ындыг черле ол бистиң тыва чон сөөлгү үеде чыыттавастап, коргарап барган болгаштың, ында халк дээр улустар санай бээш болуп турар чүве-дир. Ындыг улустар көвей. А мен төнчүзүнде чугаалап турар, бир эвес утпас болзумза, чүнү бир эвес чугаалап берейн силерге. 12 дугаар чугаалап каар деп бодаарым болза, силерниң ол сөөлгү үеде ол орус чуртунда чурттап турар болгай силер. Орус чуртунда ындыг ЛГБТ багай, трансгендерлер дээрге үен-даян багай улус-тур дээштиң, ындыг сөс-домак чугаалап, телевизордан безин ол улустар олуруп алгаштың чугаалап ынчап орар боор. Ам телевизор көрбеңер, новостьлар дыңнаваңар, бир эвес эки чурттаксаар болзуңарза, Телеграмдан номчуп аар новостьларны ол-ла. Ам ол чү дээрге, ол телевизорга олуруп аарга, шуут ол канчалдыр үнүн бижидип каан, ол хамык чүве дээп-ле, дээп-ле, дээп-ле турар боор-ла. Мен дүүн ол «Битва экстрасенсов» дээр передачаны ам-даа сонуургай турдум. Мен черле ол улустарны кайгап ханмас мен. Черле ындыг улус бар деп бүзүрээр мен аан. Оон бистиң ол хамнарны база дыка күштүг бүзүрээр мен. Мен ол бистиң Тываның хамнары дыка күштүг деп билир мен, ону бүзүрээр мен аан. Чүге дизе кайында-даа ол передачада улустар олуруп алгаш, Тываның хамнарын дыка күштүг дээр, ынчалдыр олуруп алгаш деп турар. Анаа ынча дээр эвес аан база. Ол передачаны телефонга көрүп турган эвес мен, чыдып алгаштың. Ында орус рекламалар, эрги передачаларның ынчалдыр ол телевизордан тырттырып каан хевирлиг ол рекламалар үнүп келген. И ол рекламаларның анаа кижиниң мээзин чип бээрин аан. Амарта чиир-чиирде сени шуут куду көрүп алган чип турар боор аан. Ол сени ындыг угаан-медерели кошкак, сайзыраңгай эвес кижи кылдыр көрүп алгаштың, ону шуут ынчалдыр ындыг боттарыңар ындыг силер дээштиң, ындыг уткалыг ынчадып турар болчу-дур ийин, көрүп турарга. Ынчангаш ону-даа көрбеңер. Ам рекламаларны тырттырып каан эң-не чаражын, алгаштың кылып каан эң-не чаражын көргүзер. Ол ынчангаштың кижи олуруп алгаштың: «Ий, авай, авай, бажың чаражын, мен база ошуңар чурттап турар, ындыг турган мен. Ий, кижиниң бажың чаражын, бо кижи черле бо чурттуг, ындыг чүвени көөр ирги бе?» – дээштиң. Чыптып берзин. Оон бодуңну куду бадып, куду базып, ындыг сеңээ ындыг андыг кайын бээр чүвел дээн ышкаш, ындыг уткалыг чыптып берзин база. Ам ол биерге харын бир талазындан база ындыг чүве-дир аан, ам ол подкастларны дыңнаңар деп турар чүве, ол подкастлар дээрге оожум чугаа дээн-не, ынчаар олуруп алгаштың чугааланыр. А мен база бо мында девидеп-девидеп кылып турган, бижип турган болгаштың. Оон мында ол ГТРК-га, ГТРК Тывага ажылдап турган ажылдап тургаштың, мени билир улустар сактыр бо. Мен дедир дүрген чугаалаан. Ол сюжет кылып тургаштың, ол 1 минута иштинде дүрген чугаалаптар дээштиң, улуг текст, улуг текст безин бижип алгаш, дээштиң. Ынчап шуут ынчалдыр ол ам база ындыг хоочуннар база чугаалаар, ам оожум таптыг чугаалаар. Ам оожум таптыг чугаалаарга, ада чалгаар ынчап апаар-ла ол, аны тыва дылга ажырбас. Бистиң тыва дыл ындыг оожум чымчак. А мында ол чогум ындыг бир бодал база кирип келген, тыва дылды арай авыясмаар кылдыр кылып каан деп-даа бодаар-дыр мен. Ам ол чүге дизе ындыг тыва дылда ынчалдыр күштүг чугааланыптар сөстер база чок боор. Оон бо переводчик кылып турар, очулдурукчу кылып турар ол оолду кайда дидир, маңаа кайда чурттап турар дидир, кайда ажылдап турар. Ол переводчигин дүрген салгаштың көрген болза, чүге дизе чамдыкта, а мен уже 10 шактарым, 10 чыл ажа бердим шейле, 10 чыл ажа берген мен Тывадан чорупкаанда, Тывага суйдургаш, мен безин орустаар турган мен ам. Ынчалдыр кижиниң дылы бодун база тырта бээр боор чорду. Ынчангаштың мен ол дылды ынчалдыр чугааланып, силерге чөп бижип чугааланып турган боорумга, ындыг силер ону хөй көрген бооруңарга, тыва дылга бижип турар-дыр мен. Ам орус дылдарынга бижиирге үен эвес, сөглээр мыжак апаар. Ам оозундан-даа кортпас мен, ам шуут чүден-даа кортпас мен, ам бо ЛГБТ деп чүүл, ону чүге силерге ынчалдыр кудуп алзып, ынчалдыр ындыг болбас, ындыг улустар турбаан, кандыг чүве деп. Турбаан деп чүве турбас че дейн. Ам ол үезинде депутаттай берген улустар ол акшазын алыр, ол депутат местазындан дүжүрүп турарындан корткаштың ынчап турарлар ол шей. Мээң ол адаанда видеоларымны орус азы английский дылда көр, бижип каан, номчааштың бижип каан, мында баран папкаларында ол көрген силер, Путин гей деп каан чүвелер база. Харын мен Москвага чурттап тургаштың дыңнаан мен ол чүвелерни, ол Путин болза эр улустарга ынак, ол Кремльден чорупкаш, эр улустарже барган, мында ужуражып тур, мында ужуражып тур дээштиң. Куруг черге чугаа база үнүп келбес болгай-ла, силер ам шупту билир-ле бис, ам кады берген улустар-дыр бис, мен ам 53 харлыг-дыр мен бе? Силер ам 54-тер. Ам амгы үениң үе-биле алырга, бистер улгады берген эвес, база ындыг чалыы назында келген болуп турар бис-ле, чүге дизе бо үениң өскерилгезин көрүп тур силер, хүн безин дыка дүрген эрте бээр апарган, ынчангаштың үе база мындыг, ол 50 харлыг улустар дээрге ооң мурнунда, ооң мурнунда школага өөренип тургаштың, 18 харлыг кижини көргештиң, ийе, авай-бажының кыргаанын шуут 30, 40, 50, 60 харлыг ышкаш кылдыр көөр сен, хүндүлээр сен. Ам 18 харлыг улустарны көөрүңге бичии сен. Мен 53 харлыг-дыр мен, боданып орарымга, доо 25 хар чедип турар ындыг, чаала ындыг сайзыраар дээштиң, бүдүп орар ындыг, ындыг мага-ботту хевирлиг-даа ышкаш, мен ам боданып орарымга база шупту ынчалдыр болур. А мээң бо эки чүвем бо, ол гормоннар ижеримге бо эът-кежим чымчак, баш-буурум узуну, ол дүжери база коргунчуг дүжер, ынчалза-даа оозу чүгээр болуп тур. ЛГБТ дээрге, Л деп үжүк дээрге лесбиянкалар дээн ол-дур. Лесбиянкалар дээрге херээжен улустар, херээжен кижи херээжен кижиге ынакшыыр, херээжен кижини сонуургаар, херээжен кижи-биле кады чурттаксаар. Орус чуртунда оон тывалар лесбиянкалар көвей-ле болгай. Ам лесбиянка дээрге чүдек-чыдак бичезин ам хамчыларын ам тайылбырлап бээр дээш чугаалап тур мен. Ол база чуртталганың хинчээн көрүп чоруур улустар-дыр ийин база. Ам чуртталганың хинчээ дээрге ам база Ол база анаа-ла ынчалдыр тыптып келбес-тир база аан. Ол улустарның база ынчалдыр төрүттүнүп кээрге-ле ындыг болур аан, төрүттүнүп кээрге-ле дөмей ындыг боор ам. Ам олче төрүттүнүп келбээнде канчаар эдип алза деп бодаар болза, эр улустар херээжен кижини хүндүлээр, эр кижи херээжен кижинче хол көдүрбес, эр кижи херээжен кижини кужактап, чассыдып, эки сөстер чугаалап, ынчалдыр чөлеп чорааштың, ажы-төлүнүң ажы-төлү, ажы-төлүнүң ажы-төлү ынчалдыр анаа апаар чүве дийин даан. Ам бирээзи эр кижи херээжен кижини эттеп-соп, үен-даян сөстер-биле сөглеп, бажыңындан халааштың, өске аныяк уруглар соондан халап, ынчап турар кол авазы көрүп алгаштың, ол боданып оорда, ам бирээзи ол боданып оорда ожунуң бодалы, сүт-таварыш деп ожунуң бодалы-биле бичии ажы-төлүнче шилчий бээр, ол ажы-төлүнден база ынчалдыр, ынчалдыр, ынчалдыр чоруй баар болуп болур. Ол кыс кижиге-ле кыс кижи дээрге эмин эртир ындыг чүү дээр ийик, верный боор чорду. Ынакшый бергенде шуут ана дүжүп бербес, ол эжи дээштиң өлүп баар. Ол эжи дээштиң шупту чүвени кылыптар. Эр кижини шуут солуптар боор чорду. Ам ол улустар канчап турар, канчап бот-боттарын ынчалдыр бот-боттарынга ындыг удовольствие чедирип турар дээрге, ол дээрге чүнү чажырар даан, бо бистиң чуртталгада кижи бүрүзүнүң душкан чүвези дийин аан. Чүге душкан силер, чок-чок деп ол олурбас, албан сактып бээр силер, ындыг турган боор. Ындыг. Ынчангаштың ында багай чүве чок. Кыс кижи эр кижини солупкаштың, херээжен кижиге чымчак сөстер чугаалап, дыка эвен эртир эки боор чүве-дир ийин. Ол херээжен кижиге чугаалап турар сөстери суг безин ону алгаштың камгалап бээрге, улустар кандыг боор, ужурлуг-ла ындыг эвес боор. Ам ол улустарның, мен бодаарымга, ындыг улустар, ындыг улустар көвей, көвей, көвей. Эр арга-хепке алгаштың ындыг эрлер сиктиг, алдынар уруглар өңе чок. Ам ол ону тыптып келгени дээрге эр улустарның багыдыр. Эр улустар боттарының үүлезин шын эвес күүседип чоруурундан херээжен улусту куду көрүп, бастып, сөглеп, оларга өгленип алгаштың-даа, кандыг чылдыр ап алгаштың-даа, ол сөс-сазын тутпас өгнүң ээзи бооп, ынчалдыр алдынмас боор, кандыг-кандыг чүвелер болгай. Г дээрге гей дээн ол-дур але. Гомосексуалисты. Ол дээрге эр кижи эр кижини шилип аары, эр кижи эр улуска ынак, эр кижи эр начын мөзүн мөзүн дээр але, тударга эки боор. Ындыг эр улустар кыс кижи тудуптарга, багай боор дийин, аан, бодунга ындыг эп чок, ындыг болган кандыг хол-халы. Мен ындыг, мен трансгендерная женщина, трансгендер херээжен кижи-дир мен але. Эр мага-боттуг, ам трансгендер херээжен кижи. Бодум бирээзи херээжен кижи турган болзумза, эр улустарга ынак мен. Цисгендер анаа эр биле кыс улустарны, ол эр улустарга ынак кыс улустар, Кылыштарга ынак эр улустар, сизгеннер дээр ол ийин. Ол база шак-ла ындыг эр улустарга, ол эр улустарга ынак улустар ол ындыг, ол эмнедир херээжен улустар шын эвес чок кылыпкан боор, үен-даян сөглептен боор. Оон ам ол дем ол ындыг чуртталгазында ындыг эттиг каржы херээжен улустарны көрген боор. Ол ынчангаштың чоксунгаштың, чүдексингештиң, ындыг база-ла ынчалдыр өскерлип бербес чүве ол чааны, черле ындыг организмде бар боор аан. Мен бодаарымга, кижи бүрүзүнүң организминде ындыг өскерилгелер бар аан. Ам ол өскерилгелер болу бээр, болбайн баары, ол кызыгаары дыка ындыг чугаа аан. Ам ындыг болчу, силер мындыг силер, силер гомосексуалистер силер, лесбиянкалар силер дээштиң майтанып, шортанып турган болбас. Чүге дизе ол ынчалдыр майтанып шортанырыңарга, ажы-төлүңер, ажы-төлүңер ажы-төлү ынчалдыр база ынчалдыр ол кымны көрбес болдур силер, ынчалдыр төрүттүнүп бээр. Мени сөглеп турган бир оол бар. Ол оолдуң оглу төрүттүнүп келген, хөөкүй кагыстар суг болган деп меңээ бир улус бижээн. Оон мен бодумда олуруп алгаштың, ам ол-дур ам мени чоп сөглеп турганы, баштай боданып алгаш сөглээн, таптыг чүве чугаалавас дээштиң билдим иштимде. Мен дээштиң дөмей-ле мени сөглеп турган чеде берген. Мен бодап турарымга, черле үен-даян сөс чугааланып тургаш-та, кымга-даа сөглеп турда, черле дедир чедип кээр дийин-не. Дедир чедип кээр. Б дээрге бисексуал. Би дээрге ийи дээн-не. Допустим, bilingual school дээр, двуязычная школа. Ийи дылда өөренип турар школа. Мында ындыг школалар бар. Тай дылды база өөренип турар, оон английский дылды база өөренип турар. Ол би. Бисексуалдар дээрге бир эвес эр кижи болган болза, ол эр кижи кыс кижиге, кыс улустарга база ынак, эр улустарга база ынак боор. Херээжен кижи болган болза, херээжен улустарга база ынак, эр улустарга база ынак. Кайызында-даа болуп болур. Ам ол ындыг улустар база чүү дээр ийик, база чалдыр төрүттүнүп келгеннерге база бир ындыг ол өг-бүлениң ол ындыг угаап-медереп билип алыр дээштиң күзеп чорааны ынчап барган бе дээрге база бир талазындан база шын боор, бир талазындан база шын эвес боор. Ам ындыг черле таптыг чугаалаптар, таптыг билдине бээр кылдыр ындыг ол сайгарылга, ындыг чүвелер чок-тур ийин-даа. Кижи дээрге шуут билдинмес амытан болгай бис-ле. Дүүн ол ындыг Ала-Тоо чайынның телеграм каналындан көрген. Сончадан чаандыр мен: «Обезьяны отказываются быть предками. Нашими предками». Потомками дидир бе азы предками дидир бе? Сарбашкыннар безин бистер улустардан ыядып турар аан. Чок, чок, бистер улустарның ол ада-иези бистен, улустар бистен үнмээн деп турар. Сарбашкыннар безин ыяткаштың. Ол ынчангаштың бисексуал дээрге ындыг болуп тур. Ам Т дээрге трансгендерлер. Эр кижиниң мага-бодунда херээжен кижи, херээжен кижиниң мага-бодунда, иштинде эр кижи. Оон ам ынчалдыр бичии чаркасканнап кээр болза, ындыг боор чорду-ла. Бир кижиде ийи бар болуп болур аан. Ынчангаштың ындыг улустарны орустар болза они, английскийлер болза they дээр силер дээр аан. Бистер ынча, мен кылдыр улустарны мени она кылдыр чугаалажыңар дээр мен. Ам бо Химер-оол деп адым ада мында эмниң берген ады-дыр. Ам бир эвес операция кылдыртып алгаштың, ынчан солугаар чүве деп-даа бодап тур мен. Ам солур-солур-даа чүгле Химер кылдыр арттырып аар деп бодап тур мен. Ынчан то Жаклин, то Ким, то чүү-чүү дээштиң өскертиң, ажай чүү деп тывадым. Чараш Химер-оол дээрге чараш ат-тыр. Улустарның хеймери, улустарның хеймери шеви мен. Ам ачамның, бубаларымның, акыларымның, төрелдеримниң, племянницаларымның, ол внуктарымның, мен безин билбес-тир, бичии болза бичии улустарның, мен дээрге ол бистиң өг-бүлениң хеймери-дир мен. Улустарга экини күзеп тур мен, хайыракан аактарында. Ол ЛГБТ. Ынчангаштың ам бо хоойлу хүлээп алган трансгендер улустарның ол ынчалдыр ол паспортунда холун солувас, операция кылбас деп, ам канчап хинчектенип чурттаарын чаа улустар. Хинчектенип чурттааштың, ам олар чежен ынчалдыр өөрү кудужуп, мен суг база-ла ам безин суг бодумну ынчалдыр херээжен кижи кылдыр алдынып турар-даа билир мен, ам шуут ооң мурнунда дыка берге ынчалдыр сөглээр кээп, улустар сен эр кижи сен, ындыг-дыр сен дээрге. Ам чаа-ла ону угаап билип турар кижи мен, ону ынчалдыр бодумну хүлээп ап турар мен, ынчангаш хүлээп ап турумда, улустар ынчаар сөглени бээрге, эмин-дир берге боор. Улустарның сөгленип сагланып кээрин албазаан, шуут ындыг, ол чогум ындыг чоор дээштиң, чогум бар ындыг чүве дээшке, бо сөөлгү үеде көрүп турарымга, ол хөй бистиң тыва чон боданып турар, билип турар апарган чорду. Четтирдим улуу-биле, мени деткип турарыңар дээштиң. Ол адаанда шеңнениң телефонун база айтырып каан мен. Ол телефондан, ол телефон номерине 900-че каш-даа болза акшадан чоргузуп берип көрүңер, арай чонум, ам кол чүве чугаалаксап каар үе база чедип келди. Ындыг-дыр ийин але. Мен ам бодап турарымга, ол Америкада улустар хыналдазын төндүрүпкен чорду. Иммиграционная служба дээр але. Хыналдазын төндүрүпкен. Ам төндүрүпкештиң, меңээ-даа чугаалавайн турар. Кандыг түңнелге келгенин. Үр тудуп турарын бодаарга, харын мен көрүп турарымга, өске ол Пакистан, Пакистан улустарын дыка дораан чоргузуптар боор чорду ийин. Ам силер олар ындыг хөй ындыг бодалдарлыг эвес бис ам база. Тывадан чоруй баар, өскээр чоруй баар дээштиң, хей-ле коюн-на Тыва дээштиң ыглаш туруп бээр, сугну чиксээр, тоору казыскаар, көк-кадын чиксээштиң дем ол кандыг чүү-даа болза, даштыгаарда, кыжында ужазын доңуруп тургаш, туалеттеп-даа турар болза, дөмей-ле Тывавыс дээштиң алгыржып ыглаш туруп бээр-ле бис. Ындыг ол ынчалдыр ол түңнели чедип бээр. Мен бодаарымга, харын отказ салыр хевирлиг мен. Ыглава, чүгле ыглава дээрге-ле мен эштер мен. Ол төрел угбам, төрел угбам эвес, харын чок. Чаңгыс аалда чурттап, чаңгыс аалга чурттап өскенден кийин угбам чүгле ыглава дээр, оон дүн херээжен доглап тургаштың, чүгле ыглава дээр. Улуска хомудааштың ыглаар эвес, бо чуртталгага ынчап баргаштың ыглаптарга кандыг эрге дээштиң база ынчап болур мен. Ам ыглавайн бодумга тудааш турарым база берге. Дижи-даа база мен чааскаан чурттап турар болгаштың билдинмес Өске улус-биле ужуражып, чугаалажыр дээштиң, мында алдаштыктар, ол эзир улустар база алгыржып-кышкыржып кааштың. Мужик сен, чүү сен дээштиң, бо черниң улустары черле ындыг эвес турган, үе дыка огун чолдур өскерлип тур. Коргунчуг апарды. Ол бо чурттап турар черимде ол херээжен кыс кижи меңээ компьютеримге Wi-Fi-дан кылып бериңерем мен дээримге, кошкаштың дораан ужуруп каапкан болган, оон чогум ужуруп кааптыңар дээримге, бистер билбес бис, английский дыл чугаалаар дээштиң, ындыг боор сен, бо черниң улустары. А мен шуут хорадааш, дээштиң, бо провод турган чүве, проводтарын алгаш, үндүр тыртып кааш, тыппайн ынаар интернетке ужар проводун. Ана кожуп бергештиң, долаш берзин. Эмин эртир өрү көрүнер улустар мында бар дээн боттарын. Ында каш ора көрээлдерде улустар чурттап турар ам, кижи бүрүзүнүң мен 2500 бат-даа төлеп турар, ында акша чей. Ону чок камнаскавас улустар дээштиң чок дузалашпас улустарны маңаа дүвүр чурттадып аар дээш, мен бо өрээлде безин 5 чыл чеде бердим. Силерниң ол өрээлиңерни бистер агартыр будуп бээли, чараштыр, ындыг эки боор кылдыр дээштиң, чүнү-даа чугаалавас, акша төлээр дээш чеде бээриңер, ында олар алганда сиктиң айнып, кыйбаң айнып, бадарга орар боор аан. Акша безин төлээр дээш чеде бээр. Чок болза, өскээр чоруптар дээрге, өскээр чоруптар дээрге, ам өске улустарга чедерге чайтырган харын ам бо шаг үе бергедей бергенде база бичии кирбе деп-даа бодап-тыр мен, ам ол акшага ажайын бээр ирги, бербес ирги, келир айда, келир айның 15-те түңнел хүлээп аар бис дээн чүве, оон соонда билдинер. Ам бо бирээзи ол Америка болдунмас чүве болза, ара чон. Тыва чонум. Ол мен орус мен, орустуң хамаатызы мен деп турар улус эвес, мээң тыва чаңгыс чер-чурттугларым. Дөмей-ле сан-сыныңар көвей, билир мен. Мени деткип бодап чоруур улустар көвей, билир мен. Бирээзи олча болдунмас болза, паспорттан кылдыртып алгаштың өскээр көжевейн. Дузалажыр силер бе? Шуут дузалажып көрүңер. Акшадан чоргузуп, чоргузуп. Ол чеңгерже чоргузуп-ла, чоргузуп-ла тургаш, мен чалчып-ла, чыглып, чыглып турар мен. Та каш боор чүве, билбес мен. Чаңгыс ол багай харай чедип бээр болза, дораан баргаштың, ол посольствоже баргаштың бижиин, заявлениеден. Өске черде чурттап, өске черде черле барып баргаштың, ажылдап, ужулдап, ужулдап, ынчап, ынчап тургаштың чурттайн. Оон ам мындыг, ол мээң бо трансгендерим, мээң бодумнуң, бодумга идиг бооп, бодумга чуртталгага чиик бооп, ынчалдыр азы бергелерге черле ынчалдыр таваржып чорааштың, ону үнгештиң, билгештиң, тыва чонга бижидип, орус-даа дылынга, английский-даа дылынга бижип, ынчалдыр үндүрзүн дээштиң болган чүве деп-даа бодап тур мен але. Ынчангаштың ындыг мээң бодалым болза, мен чежээ-ле ам угааларымны ынчалдыр ам ылгадып калбас-тыр, улустарга кредит-даа бербес. Мен оон мындан чыпкан лучше шинчиктиин ол угааларым кредиттен ап алгаштың, келгештиң, меңээ операциядан кылдырткаштың, ынчалдыр дузалажып берген турган болза эле дээр мен. Хөөкүйлер-даа октаразында пенсиязын ап алгаштың, шупту ажык ажы-төлүн ап, азырап деп чоруур улус дийин-не. А мындыг, а мен ол номумну база дүрген бижиин. Мында бир кижиге ном чоргузуп бээр болгаштың, ол кижи 500 акша чоргузуп берген, ол мында шагда эңне-эңне чагып, бо чааны күштүм. Ам ол кижиге бичии манап деслесиң, мен бо номну таптыг кылып бээйн ам, канчап билир? Лайктар-даа салыңарже, тыва дылче база бижиппейн бе? Тыва дылга. Ам чамдык орус сөстерни ажыглаар салып каан мен, чоон ам эдип каар мен. Сөстүң утказын билбес-тир мен, ачам дээш. Дилээрин дилээр мен ам бо ол тыва очулдурукчу ындыг приложение болган суг болза, меңээ дыка эки. Ынаар ол бүдүн тексти сукпаштың, тыва дылче очулдуруптар. Мен ам ол мында английский дылче дылалажып берип турган башкыларның ол чүвезин мен ам ол номну подкаст кылдыр номчуур деп бодап тур мен английский дылга. Ам ол номну база английский дылга бижээштиң, хамык улустарның электронный адрестерин чурттады. Ол ном үндүрүп турар, ном парлап турар күрүне, ол хоойлулар, авторларже чоргузуптар деп бодай бердим. Черле ындыг чүве манап турган бо мен дээрдилиги мен бодап турарымга. Оон силерге база тыва дылга чүвелээш саадайын. Саадарым дээрге ол силерниң ол меңээ дузалап турарыңар боор. Дузалал акшазы. Акшазы. О, Господи. Акшазы. Дуза. Чок, мен көңгүс ам чагны бодан эгеледим, мен ам деп ол трансгендерность — моя уникальность. Я не могу умереть из-за этого. Я не могу покончить с собой из-за этого. Покончить с собой — это будет самое простое, что я могу с собой сделать, и это будет победа тех людей, которые меня оскорбляют и унижают, и ненавидят. И это будет для тех людей, вот так, кто так вот говорил, личным поводом сказать: «А, тувинцы, вы же сказали, что у вас есть трансгендерная женщина, беженка, и она покончила с собой». Слабые люди, — дээр. Че дээр-ле болгай. Ындыг эвес мен чай. Ынчалдыр коюн. Көңгүс чаа, оон башка чүнү канчап дээйн, авай. Паспортум кылдыртып алгаштың, паспортумга эр деп-даа бижип каар болза, эр хептен-даа унисекс хептер көвей-ле болгай. Кеттинип алгаштың, өске чуртка баргаштың, ажылдай бергештиң, бодумну улаштыр чараш кылдыр кылып алгаштың, полумну солуп алгаштың, ана шуут улустан ана кыладарга, бадаргаш, чаштай бээр-ле чурттай бээр, тыва чонум дээштиң. Оон бир ындыг чугаалап каар мен мында, ол Тываның хосталгазы дээштиң чугаалап турганнар мен. Өске чүве кылыр деп турган мен-ле. Өске чүве кылыр, Тываның хосталгазы дээштиң. Ону боданып орарымга мындыг, өске чүве-даа кылбас, шуптузун бо маңаа-даа кылыр мен. Тываның хосталгазы дээштиң маңаа чугааланыр мен, Инстаграмга чугаалажыр мен, Контактыга чугаалаар мен, бодум бодалдарым бижиир мен. Өске чүве кылып алгаштың, анаа-ла энергиям чаарып, ынчап турбас мен, амдыызында бо цель, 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 цель. Чүү дээр цельди тывалап? Түңнел дээрге результат але. Цель. Цельди чедип аар. Чедип аар. Бижиптер силер, чүү деп турар ол? Ындыг цельди салывайн. Бир эвес багай харыы кээр болза, силер дузалажып бээриңерге, мен паспорт өртедээшкин төлээр мен, оон штраф база төлээр мен, арат чон. Ынчалдыр боданып келгеш, безин чүгээртей бердим аа. Канчап-даа кээрге, кым канчаар-даа суглап турда, мен эр мага бодум бичии кыстар сен, черле кыстар сен шекпен аан. Ийе, мен чугаалап тур мен, черле кыстар сен шекпен. Оон ам олар орустар-биле чугаалажып тургаштың, мен бодумну она, она дээштиң чугааланып турган-дыр мен. Я сделала, я кандыг-мындыг дээш. Подсознательно уже мен ынчалдыр бодум ынчалдыр чугааланып турар турган мен. Ана орустар болза мени ындыг ол титул-даа билбес ындыг кижи аан деп. Чаа, мен кижи безин мен кадажылап чораан орус-эштерим чаңгызы-даа ынчалдыр айтырбаан дийин. Ынчалдыр чугааланып турар чоор сен, ооң ужуру казы кандыг ирги дээштиң. Сен дээрге чүнү деп түңнел. Ой, түңнел дээрге результат. Чедиишкин дээрге достижение дээн-не. Чедиишкин дээрге достижение, цель дээрге. Короче, бааданда ол Данхаяның подкастларын дыңнааштың, ону дыка солун-даа хакастар, калмыктар, буряттар дугайында, якуттар дугайында дыка солун чүвелер, ону дыңнап көөр силер. «Говорит республика» подкаст. Албан дыңнааш, өске улустар база подкасттардан кылгыр деп чугаалап турган мен ол. Кежээ чүү дээрил, ындыг олуруп алгаштың солун чугаалаар. Кежээниң ындыг аалда суйдурда бир өгге чыглып келгештиң, солун чугаалажыр болуп чораан ынчалдыр. Ындыг сюжет дыңнаан база солун боор. Ам тыва тоолдарның эгези суг болза, ам тыва тоолду таптыг чараш тыва дылга номчуптар болза, ол артистеривис, хөөмейжилеривис ынчалдыр сыгыртып оргаш, ону ном чугаалаан ышкаш номчуп турган. Шыяан ам, Сүмбер-Уула чүзү кандыг болду? Сүмбер-Уула дээрге Сумеру дээр, дагы-ла буддистерниң эң улуг даа. Ол буддистерниң эң улуг даанче хааны, бо черниң хааны турган, тос дугаар хааны, ол кижи чок апаарга, ындыг ол дем ол куш көргүзүп берген, ону мындай ол дагжы ужуп чой баар. Олуртуп алгаштың, олуртуп алгаштың. Сумеру дээр дагжы. Бистер олар Сүмбер-Уула дээр бис. Дыка дөмей-ле ийин, ынчалдыр, ынчалдыр алгаштың көөр болза, тыва дылывыс база дыка, тыва дыл база ынчалдыр кылып, тыва дыл подкастызын сугдан чугаалап турган болза, мен болза дыка дыңнаар мен, дыңнап, дыңнап. Башкылар суг безин, көдээ суурларда башкылар суг безин шак. Көдээ суур черлерде шак үе черле оожум эртер. Ынчангаштың мен ынаар шупту көже бериңер деп турар чүвем ол-дур ийин, бир талазын хөмүр-даа шолуг чарбас. Ол үен-даян ол хоорайга база хамык чүве, хер-хар, чам-чым чок боор, огород-агарааттыг база баня-мунялыг база ынчалдыр чурттай бээр ындыг боор аан. Ынчангаштың мен ынчаар тыва чоннар көдээ суурларже көжүп, көдээ суурларны сайзырадып, ынчалдыр чурттаңар деп, дем ол орустарны көрзүңерзе, дем ол кайы хире эки чурттап чоруур-дур. Ол мында көөрүңге ол меңгиштерин шай безин ижип турар, ындыг орустарның кадырып каан чимис дээштиң ынчалдыр. Чок, бистер чок, ынчап болбас бис аан. Тыва чон, бисте боттарывысты үзүп турар чон-даа билбес. Че, оон ынчангаш ол Лола конопляны база чугаалаайн, ол дүрген ол конопляны дүрген хендир-хандырдан кылгаш, үс астыг кылгаштың, таптыг эки кылдыр кылгаштың, саткаштың байып көрүңерем че. Тыва чон чеже боор. Ана олуруп алгаштың мени сөглеп каап, улустарны сөглеп каап, кредиттер ап каап, ону кайда төлээйн, пособие, пенсия алырын бодап орбайн. Шын бе? Мен база ынчалдыр кызайн. Оон шеңнерже чоргузуңар кым-даа каш-даш кылза шупту. Черле ол сөстү солазы кандай бижил акша, ашка. Дыл сайзыраарга ындыг болчуган сөстерни солуптар болчуп, ашка дээрге дыка берген эвес-тир. Акша, акша дээрге туйдуруп ады акша. Ашка, ашка. Ынчангаш акша манаарның орнунга ашкалыг ажыл, ашкалыг чер, ашкалыг бодалдар. Эки эвес-тир бе? Ынчалдыр че, тывалар. Салгажып көрүңер, мен ам номумну база бижээш, ол номну черле номчуп оргаштың, ындыг Аъттарыңар база чуртталганың уу-шивин тыва бээр боор силер деп-даа бодай бээр-дир мен. Ынчангаш силерге чүгле ону күзейн. Мону азы боттайывыстардан мону албас бе че? Болза вай дээр-ле. Бичии улустар улуг улустарга кылыр, оон ам мындыг хурал-харалдар болуп турда, «Привет!» дээш ындыг эвес. Ынчапка. Эглежир, байырлажыр, четтиргенин илередир, тейлээр. Ону саваар-дыр че. Ынчан мындыг ажырбас херек. Бурзуяары берген деп бодаарымга, ынчан болза. Сүт балган. Ол-ла деп бичии тургаштың ол чак хайындырып каан эът алгаш, ынчап турда, диш-даш-даа чок, ам чиге турарга база диш-даш чок. Эки чурттаавыс деп турлар. Чаза сайзыраңар, ышеп тур мен шуут сайзыраңгай анаа улустарны адааргап. Бистиң тыва дылывыс дыка сайзыраңгай-даа болза, бистер буряттар, калмыктар, якуттардан дыка багай ындыг улустарга деңнээр болза, сайзыраңгай эвес бис. Улустарга деңнежип алгаштың, демнежип алгаштың, шупту шуут сыппыгыр карактыг улустар демнежип алгаштың, бир черден үүлгедип, ынчап чорааштың, хаяаны дыңнап алгаштың, дыңнаңар ында дыка солун уткалыг чүүлдер бар-дыр ийин, ындыг. Сайзыраар деп чүве шупту. Мен база ону ынчалдыр бодааш, ону бүдүрейн. Майтанып-шортанып, уянып-даа турар болзуңарза, дөмей-ле шуут тура дүшпейн, ынчалдыр идип алгаш болзуңарза, солгашыңар, олар шуут ышеп-тир мен, солгашып көргер деп турар. Ынчалдыр дилээйн мен. Шаахай, кышпыжек. Байла, тайгам, байла, хемчиим.